Bakiri mbo ka mu zakala. Ingeta. Mu reti bunsana. Mu reti tiyaka. Mu reti nsakati. Mu ngonda kwa ya mosi, bitini biabiansoni ni mo bie. Bia tiyaka, bia nsakati, bia bunsana. Tamana bonga lumbu tia wuti, mu buna bu tia bela, mu 1726, oui, 1706, le 2 juillet, tieri tia bunsana. Bungu nkundi wukatukiri wutimukini. Ka bu tutatamane na bu tulendi, nkumbu mosi kwa tudilaka, na tubaka na bunsana. Mvutu kwizaka, yeka ni nsakati, yeka ni tiyaka. Tuka tina ti bayokele ya Kimpa Vita. Mu laki tia lolo. Tieka tia nsakati, tieka tia kiyaka, bungu yeka kwa mbambukulu moyo. Ngana dila tuvutu dila tukusini ma nsangasa. Katu. Nzana mivu miyokele, tavutu dila. Ka kusila bunsana ko. Bunsana bobo bwaka mu sambu. Ni bo tubaka na bunsana. Tuka ku tiyaka. Bungu bana babele, hana bamuyokele badilile. Ka basala na nitu ko. Bu ka bawu bana. Babele kwa muna ntangu na bayokesa mvu, ka bira vutu dila ko. Ambo beto twiziri, kwa kula kula ntia nsamu tukwizi dilila. Moti wuta mweni, Jésus de Nazareth. Basiri yo ha Saint-Pierre bia duka bantete, mu balabala basiri film. Bamama ni badila Yesu tiari. Bansanga za tala ku tibaba. Babuta mu tala tia nsamu beri dilila. Ni Yesu bakoma beri dila ko. Mu mvu kwa kwa meyoka, mu kwe dila muntu. Ka bunsana bwa babeni beri dila. Tieni bo meyokela, tiari mpasi ka mweni. Kuwiri ka buna ko. Bu nge be kuyelesa mpasi zena zeka muna yandi bo tambula. Mbo kata sa mutadi. Peleko ti babonga mwana aku basa bonso basa yandi wuna. Ngana mbo tambula. Kata sa mutadi. Tieka ni nsakati, tieka ni tiyaka. Bu tuvutulu tatamana, mu ngonda kwa ya mpila ya wuyi, mu mvu 1999, 1999, le 10 juillet, watusisila tibuka tieti ni bo ka tienza, le 10 juillet 1999. Bu tuvutulu landa, tia tienza tata Kusakana. Le 20 juillet 1975. 1975, tata Kusakana wuvutu katukiri. Yi ni 50e année tuka tukatukila. Tata Kusakana, Miawila Matsoua mu Kongo, oyo kadi bundu ka Miawila Matsoua mu Kongo. Mu 22 juillet mo kwa mpe, tuzi katuka muntu batele nkumbu tata Nkemi, wabâ ntulu bundu wa kati dieto, mbongela kwa tia zimbana mwinda tieme. Mu le 28 juillet mo kwa mpe, 1959, bankaka zeto, batata zeto, bayaya, baba honda ku Nzaza, batâka kuna Mpila. Mboko mu le 17 juillet mo kwa mpe, 1926, tata Matsoua wutuyirikiri association Amicale. Yo yeka ya tiyaka, yeka ya nsakati. Tuta landa. Ninga bitini biabingi bia bunsana, ka bunsana nkumbu mosi kwa bu baka. Mputa bu ta ya lwala mo lumbu tio mpasi ta kusa. Ya mana wasa, tio tisala tika batele nkumbu ti Tiwa. Tiwa ka tivuta sa nkisi ko, yika bambukiri moyo. Mputa yiyi. Mpasi na mona, ka nzila bwa tolo ko. Bu yiri ku nsaka nkisi mbo bu yiri sumbakanaka. Ka bu ta banza bobo, nkisi ka yita vutu kwiza ko. Lendi vutu wa bweta, lendi vutu wa saka nsobo ka sika nkisi ko. Munu kuna, bu bambuka moyo lumbu tiena tio lwala peleko bu tere tiwa tiotio, ku vuta dila ko. Mu nkisi, ka bu baka. Ngu tiwa kwa tisiri. Mu muzolo tebo. Mama Kimpa Vita tamudila. Yaya Kimpa Vita, mfumu Kimpa Vita tamudila. Ka mu bwabu ka tulendi ko tavutu kumudila. Buni mu tiyaka ni mu nsaka ti tuka nandi. Bungu tamana ko mudiri kwa mu bunsana. Yandi kavutu bâ na ngolo zi kanwanina mvita ko, na zi kanungisi mba, nsumu kabâ mpe bunsana. Ka beto tuta bongela mu tiyaka ngatu kabâ na yaki, yaki, kamanisa salu tiandi tina ti kasosisa, tizi tia tatamana, mu bamama babasiri ba mbandu ya wuyi, bungu mabâ ma nseke mana mafwa, mana mayinga. Wuna ya Kimpa Vita bayôka. Kengi nzila ya yokolo beto tusiri ni ba yaya Kimpa Vita. Tuna tatamana mu salu, buna ti bunsungu bulenda bâ mu miamiansoni mu bwabwansoni. Ki yaya Kimpa Vita, kimfumu Kimpa Vita. Mo kwa mwamwansoni, mu tama tombana, luzabu mu yirika, bunsungu mu sarila, kimuntu luwawanu mu sa. Nge mu ye mama zaba ti meno démarrer nani, ni kwe nati bidi mfweti turisa wuma. Diela dieko mfweti nungisa. Tuta wisana, buna lumbu tia wuti, ka tumona ndu kwa ti bu twizakala ya Kimpa Vita. Ka tudukiri ako, ti babansoni bazaba. Ka Kimpa Vita kia mpeve beto tuzi lomba. Mbawu yoyo yebo. Muna muntu kamona Kimpa Vita kuna nsekeni zandi za mutima. C'est-à-dire sa vivre Kimpa Vita. Ka bu ta sa vivre Kimpa Vita, bâ na buntinu. Kwe bakaka, wamana bâ na bweso kudukiri. Kubumini ni wo kwa wuna, ka tala kubela wasikama ko. Ntama na yirikiri yirika, buna, siri busa busa. Bâ na buntinu, buntinu ni maîtrise. Tuta wisana, buma ni buma bu kuturila, koseka nitu. Bubote wa mbakurula mu mpeve. Bungu wamana sa kwa mu tinsuni, ka bu toma toma yakula ko. Ka mu bakurula mu mpeve. Ni wo tuna batata na bamama. Eka ntete talanda bitini bieto ngatu tata pilo ko mama wena nsa. Bitini bi tulanda ga wuga. Beko batusila timbangi, banakisa minda, bavutula matondo ma mutukulu wawu. Mpasi zeto mpe tuyekola beto bankama nkulu. Kongo dieto mpe tudirila. Nzila tulomba, mu salu tio tia sa batika ya Kimpa Vita, tia bâ lunungu mu mbandu ya wuyi. Ziku dia ntete, kuna mbandu, kuna bandu. Ziku diri kaka dimosi. Ni dina dia sa Kongo dia Ntotela. Bandiari bakotele, ziku dina bizila mwangasa. Bamwangase dio, mu sa dio makuku matatu. Ka bu diabele ziku dia ntete kuna bandu, ziku dimosi makuku matatu. A nzungu makuku ma kwa sikamanaka. Basiri ziku dina na makuku mandi mama tatu, mbongi mosi kwa mabele. Ka bawu bu biziri, bamwangase ziku diodio, makuku mo bakabiri mo, ngatu malumu tusikamasa nzungu. Edi basiri sisa, edi baneti kune, edi baneti ye kune. Dio dia kari baneti kune kwa mansukina bavutulu mpe dia kaba. Ni yo yikaba la République du Gabon. Beta landa, dimosi dina bavutula tsetsa, mu dukisa makuku mole. Buna, ni hana bakwisilaka makuku matatu meka mamwangani. Bu mamwangani matatu, dio disiri kuna. Mu sikamasa nzungu nti basa, mole bavutu vuka. Vuka. Dinga batula ngatu kasikamasa nzungu. Ka bu kata zungana ko kavutu kwe bakila makaka. Ni buneke, ni buneke. Bakabele bonga kinzenza, bizi tula. Bungu tatala kukulu mosi, wena dingile kune kwa ngwa. Nati ko zungana kuku milamba ni lamba. Angane tene kuku milamba ni lamba. Nti nzenza tio ti basiki syncrétisme. Tusangasa kingunza, lusansu lweto, na mayela ma banzenza. E na mo ma batulongese bawu ma bizi kutubwindila nkuba. Nzeka mpe kuku dia mukaka batu natinini. Ni Bibila, ni bio bia nkama kulu, hein? Batusiri. Ni wo binina. Mboko bawu kuna basiri, kuna Kongo dia Lemba. Bavutu dinga makuku mole na mansangi basiri. Bungu, ka basira na zuka kaka Kikongo beka na Kiportugais. Kiportugais tikotele. Ni tio tie balongese bawu lusansu lwa mona lu baba, turdi, basangase. Bavutulu zungana batariri ti eka. Bankaka zeto eka bonesana, eh? Turiri ha wo. Mu Kongo dia mbumba mpe ni diadi mosi, batêla République Démocratique du Congo. Na tio ti kinzenza ti baba, na tinene. Na tio tia babeni tia kimeni, tia basiri kubasisila mwa ndambu. Bavutulu kwe tomba tiakaka basiri. Te Kongo di dia beto na beno. Bavutulu dinga makuku makaka bayiriki. Maziku meka makwa matatu. Dimosi kwa dia bele beri ta Kongo dia Ntotela, te ku kwakwansoni, ziku dimosi kwa dina makuku matatu. Kâ maziku mo bakabiri mo meka matatu, makuku meka makwa vwa. Meka ma neuf. Bungu kuna bana butatu ngatu basikamasa nzungu, ba butatu basikamasa nzungu, ba butatu basikamasa nzungu, meka vwa. Kâ vwa dio bu divukane. Vutulu kala kwa hana bandu. Bandu. Buna bakukisi vwa dio, beto teti kala tuvutu kala kuna bandu. Tamana vutu kala kuna bandu, nsa ti nona tubatikila, nsa chiffre tubatikila. Nsa chiffre tubatikila, après neuf nti bikwiza. 10 égale combien? En mathématique, ma balulongesaka, busaka nti moko. Bu mana tala tour 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nti bilandaka. 10. 10 égale combien? 1. Bungu 1 plus 0 égale 1. Vutulu kala kuna bandu. Donc, bawu, tubele bandu dimosi. Bizi mana kutumwangasa. Bakutumwanga tusari ngolo tuturiri ha vwa. Ku vutulu, batana kusukiri. Ni kala tuka vutu kala mahambu. Nzila zimbakana, kala ka mahambu. Wuna mahambu atukeno kala. Ni hana batangiri nkunga. Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwenda. Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwenda. Ye, Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwenda. Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwenda. Ye, Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwenda. Kongo dieto vutuka mu mbandu ya bakulu e. Tukubama lulwenda. Ingeta, mbo ni bo tuvutukila mu mbandu ya bakulu, takubama talwenga. Buna bamwangana Kongo dia Ntotela. Tukabwila ya Nzinga Nkuwu le 3 mai 1491. Te lumbu ti ntia mbangi ko tutêla butieleka. Wabahana kabwila lusansu. Kani hana kaka nwana ya Vita Kanga. Batâ ti guerre de Mbwila. Ku kata dia Mbwila. Mu 1665. Ni lumbu tina ko tutêla ti nsangu témoin oculaire wabahana, wabwana muna misamu na ko tuzonzela. Ambo bu tukarila mahambu, kuna tikulu tia bakulu beto, bana batusonga, tia bana batutêla ti. Ni hana batangiri nkunga. E tala bidimbu mbo lwalandila kwa mu mpeve tiari meno. E tala bidimbu mbo lwalandila kwa mu mpeve tiari meno. Nsilu lwa nzi bo wa lulendo tiari meno. Nsilu lwa nzi bo bena Kongo tiari meno. Ingeta, nsilu zo bakula bina mane mu toko za bakula. Bungu tala ku bakula zo ko bwe karila ha mahambu. Samu karila, ku nzo kuzebi ako. Mpila yi, mu nkono toko kala ni ma nzo mbo landi kwa winda. Ambo bu karisa wo, kwena winda wo. Bwe windila wo. Mu tibaka ko wazonga wo ti mu muti ko wazonga wo ti ku muntu ko ti mu nkombo ko wazonga. Toko zaba mu nkono bu ta karisa kantia wuma wo, winda wo. Beno ta landa. Amba ka beto ta dinga ta kala mahambu. Tia mahambu tuta kala. Nge tuta kwe bâ. Bambu tuka vutu bonga nzila, nta nzila tuka vutu landa. Mu nga tio tomo landa kwa ya popo to da dinga kana dine gwele ke baka bubote ye. Bwingi. Mahambu matatu mena. Aka mpe hambu ne, bikanzo ta kona yokele busafu na bwabwansoni. Ka bu ta kala mahambu, ta dinga landa nguri ya fula dina didelakana. Ngana dia tubakuria, bungu Kongo, nsilulu. Ngana nsilulu zeto za tubakuria. Mu kala ha mahambu. Wo tabi wendi kuna katarura sisa nguri aku. Wata mikuwa ku bangwa ku nkazi. Tabi wendi wana bazikila tata aku. Ninga. Nge bu kwe ndula kane tata aku nana kwe têla mikuwa mivukila. Ninga. Nsilu ta bandumuna. Tata ko banzikila. Toko zaba ko bazikila tata, bo wabandumuna nsilu wata mikuwa na nkala. Ka ko bazikila tata kwaku zaba. Bo bandumuna nsilu mikuwa ko ko metira. Bu wiri bo, tadinga tata kwe kadiamina. Bitindi bine kadiamina, biabingi biena. Bo nkala wa tata ntia wuma wena. Bakusongela kwa diamina tata. Wuzaba hane mukala wa tata. Ni kubama siri, kubama, wendi watami kwa nkala wa tata. Beto mpe Kongo di tuvutuka mu mbandu ya bakulu. Tazaba nsa kikulu kina tukarila. Bungu tamana vutuka bonga tikulu tia tibi. Ni nzo kwa zulu, nzo. Ti tubakiri pele. Ka takaleno mu kwe bonga tikulu tia tibote, ntio ki ti kutu zangula, ngatu bo twendi kuma. Voilà. Buna talwenge. Tikulu tiri neto tia ngiri-ngiri. Tia zibula bitini bia bena Kongo. Bu batukiri kuna Ngipiti, nkisi miabele ko Bwelo, nkisi miabele koko Kimpasi, kia vulu landa ya Kimpa Vita, hein? Mu Kimpasi kavulu santulu bwa bwingi. Kikwimba kiabele kwawu ko, mu kuna Lemba dia bwele kwawu ko. Lemba ni dio diyizi kubazibulila bitini biabio nsono, bia lusansu, nate bwabu. Dia ntete tata kuduka ku Lemba, ni kingunza, ni kitini kia mpeve, ni kio kazibula bitini ka bitini. Ni hana, bo buli kwizi bwa kati, Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Baba tatu babutukiri mu mani yo, ya muna ntangu muna. Wa ntete Nsaku. Timpeve tiabele nandi, kabula kimpeve, Nsaku. Wa mizole, Mpanzu. Ni lusansu lwa diela lwa nsarila, mu kwe sari bie bia nkama ku l'invention, batâka ti la science, mu sala bima bimoneka, ayutila babansoni. Nzinga, wiri wa mukento, baba tatu babutuki tibuti na wa mansukina. Tibuti tina, ni yina yandi wasonga nzila ya mayala batâka ti la politique. Politique mukento wasala. Wasonga ye nzila, wasansula yo, wabangula yo. Ni hana batela Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Kinlongo, mazayu, mayala. Tinisa kwaku. La spiritualité, la science, la politique. Ka beto mu mbandu yi, ti tuta landa, ni Nsaku vula vula. Lusansu lwa beto vula vula Nsaku, tio tia ntete. Ni kimpeve, ni kinlongo. La spiritualité. La science, ka tatumole ti ya bakula. Bankaka zeto ya babakula. Basala bina balenda mu sala. Takaleno ha magambu, tuta bakuleno nguria lusansu lweto lu tufweti sarila bima bia ntisi bizabakana mu lumanu. Bawu babakiri mbweno na mayela, bi bata sila ngolo bu mu tomo sala babingi, ni bombe atomique. Beto nsete kwa bata tomo sila ngolo ku mazayu ma bawu. Na virus zimana kutubonda. Na formol zimamana tula bidia bi tumana dia. Ni bio ka bisiri na ngolo mazayu, la science. Technologie siri na ngolo ni ya timfuna na ti nsete. Beto tatiri banswa. Tatiri ku bumpumbu. Peleko ku bumpumpa, ti tadukiseno bima bivukila bantu. Ti tadukiseno bima bivukila bantu. Beno ta landa. Bungu nza yikeri hana bandu diandi. Ni hana batangiri nkunga. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Tata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nzololo. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu eyi, ntangu nzololo. Sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bankunzi bani twayinduleno. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Ndambo Bateni kabana ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia ngunga. Bina boteni kabana ntemo tulombele. Mu Kongo, mu Kongo dia ngunga. Sengomoka nza eti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Mboka muzakala. Mbongi yibele neto. Mbongi yibiri telaka mambilu, yibiri bangululaka bingana, yibiri longelaka mu bingana, mu zibula mbweno na ndwenga za bantu. Mbongi zina bayiza mwangasa. Lusansu luri neto, luturi bakilaka mayela, ndwenga na mbweno, bayiza mwangasa. Mfumu dia baneto, ntotela biri tâka, bonso l'empereur. Wazunguluka bantinu. Ntinu ni mio mi lukwe beke muna bitini bitini, bonso batâka, bakambaka ti les départements. Département de Kongo dia Ntotela. Plutôt du Mbanza Kongo. Département du Kongo dia Mbumba. Département du Kongo dia Mpangala, Kongo dia Ngunga, kutona bo bwa nkama ko. Wakebiri yo, biyi bâ na département ya Haut-Ogooué, batêle ti Gabon. Kâ ntotela yiri kaka ni mosi, chaque département na ntinu andi. Roi, ntinu biri mu tâka, hein? Donc le roi des rois, ni biri tâka ti ntotela, l'empereur wiri twarisaka ntinu miamiansoni wiri sakarilaka ku Mbanza Kongo. Beto mu lakisa lolo, bu mitama kwe yende, na bu mitama kwe zukumuki, ka tuvutu sukila ko, sukila Kongo dia Ntotela ko, di batêla Angola ka babansoni, bu tutêle ti makuku, ziku bamwangaselo, ka disila ziku di mosi ko, basiri mu meka mama tatu ngati ngolo za mwangana za mvutu bambuka mosi. E kune kazolo sakana mu kutikiri. Bawu e kuneke babageni zu portugais. Bawu e kuku babageni zu ti flamand. Bawu e kuku babageni zu lumputu. Ngati ta lembo vutu wawana bubote. Batukabiri. Ka lusila zulu mosi ko bo luvutu wisana. Ti lumbu ti bu kwe tula kuna, babingi ka batomo la zaba lumputu ko. Ku la Angola, ti portugais. Mu ti portugais katuka mu nzila. E ka ye muntu sariri ngolo na bwabansoni, ba ti flamand, ti vutu kala kwa kulu mputu. Beto kundi lumputu. Fwana di batuhani ngolo beto ni diaka ni die. Na cravate, biro na bic. Ni mu luhumu na ndunzi ngati le mu vutu bâ na mayela ma sarila. Ako kata ko no. Ngi ka biro sa biro na bic, wa sima nsengo ku kata. Kata dia fu. Ka yakala ka tomo luzolo. Ka ku kata ka zeba ko sala ka yaka ka zeba ko. Na ba bakento kwa mpe. Ka zeba sala yaka ko. Ka yaka ka tomo luzolo. Banga mu biro buzinga kula. Na ku sarila yaka. Nde bu we mama, nde bu ba mu biro zaba yaka. Bangwala beto ba l'Afrique de l'Ouest ni bo basiri. Biro ka bâ kwa dio, bic ka bâ kwa dio ko, ka basarila yaka mpe ka bê ko. Mayela basarila yaka losa pele. Ma badila nkazu losa pele mu kati dia biro. Wani nkazu ka diaka. Kwa konso ni lusansu lwani nata kata kwe nati. Ka beto na beno kani nkazu kwa zu kwa rupi losele. C'est satanique. Ndembweno batata. Tavuteno karisa lusansu lweto. Mbongi zo zi bamwangasa tatu, ka tuvutu za karisa kwe vutu kala mosi. Ka za kala mpila ko mbongi zo zifweti vutu karila ni mu mpeve. Tala bidimbu mbo talandila kwa mu mpeve. La Angola ya bâ kwa ka tukatula yo lumbu ti. La République Démocratique du Congo ya bâ kwa ka tukatula yo lumbu ti. La République du Congo, la République du Gabon ya bâ kwa ka tukatula yo lumbu ti. Kâ timbangi tio tia Kongo dia Ntotela. Kala muna! Kala! Tata wasumba nsi. Nsi na baziya wuka baziya tala. Ni mpatakanu. Bala biziri. Basari mpata miaka miamingi. Nsi yasisa tata kula toka vutu ya kula. Bele kula nsi yina. Tala tata mu 300 kasumbila yo. Muna ntangu muna. Bo bali ni kwe sumbila mu mafunda na mafunda. Ka buna ko? Lupangu lwasumbila tata mu 400 000. Tala ku Mayanga. Bu vutu kwe karisa mbongo zina 400 000 kwa karisa. Zeka zi? Tala nguria lupangu lwazolo karisa. Million zina zi balomba nge ni zina hana. Na bu ta kwenda train de vie. Ku Mayanga kwa beka ta ku basumbi. Ni ku bâ ku Kombe, ni ku bâ ku Mbondo. Ntalu ni yina nge wa kwe kurila lupangu luna. Ni bu ta kwendela nsi. Beto mpe mu laki tia lolo. Na ku ta kwendela nsi na développement. Mu karisa lusansu lweto. Au prix du développement. Mele ta landa? Ou du modernisme. Ah, ntiana zonza lumputu. Mu mbandu ya wuyi. Mele ta landa? Ni mia mbandu yi lweka bonga. Ni bo tukwe ni diadia. Ngana beto. Ni mbongi tuvutu kwe yirika za madzwa. Za bimbulu kuna kata mutu muzaba ti mbongi zeneto. Nga katira mavula kampe tuyirikiri mbongi. Ni mimi tutamu kwe kabasa ni beto na beni. Mina mbiri zonzela kuna kata. Tia biri yirika ka makuvula mpiri tiani yirika muna, yirika mu sa timbangi tio tia mbongi. Ngano muntu tuta nwanisa tieto. Katu. Titama tomba nani ti ni bu nzonzi, wuta kwizila mu zu, zu tesi timbangi mu kazu. Tuwisane? Tasambeno nguria butieleka bwa yeto. Mbongi za mwangana ka za vutu kala, takariseno kwa mbongi mosi. Ni mu mbanzulu za zi bote, za kintwari, za bunsungu. Bunsungu kimuntu lu wawanu. Mayela mana mabote meri sala bakulukulu beto bankaka ka zi beka tula mama. Tavuteno ma tomba mu mpeve, nsangu luwaka. Ah, ngenda kuna kata. Ngenda ta mikwana mukala wa tata kwa nguria kwa nkaka kupela kwa mfumu kanda kwa. Kuseka ziyokele, wuta kuseka, nta tambuli ndozi. Ndozi wuta tambula bakutêle ka bole ndasa. Peleko muntu wo wazibuka, titwe ti mubakiri kuna. Bwabu bele makata mama bantu, mababa bana mipata. Bele kwe swekelaka mipata ku mpiema, mu lubienga. Peleko azikudia tiya, watima bulu gogo, lubienga kafulusa lwa mipata, ni wo kazika lo. Ndukutilo tiya ngati za lembo bingi, samora kabo. Kafwiri kwandi kasila ta nsamu kwe, ku bantu ko. Beno mpasi zikotela kanda. Mbo ludila, mbo lukongoto, mbo luwaka lusolo, ni mbo lukwe bele. Muntu watoko tekela mukanda mwa sala mipata, bongo ni we bizulu waku watekela. Ka watekela kwa ni beni mpata ka, ni nsi ka kuwana. Ka tala mpata me nandu ko me mulomba hana ka ku hana. Bo ka bu tadila, bu taya, lupangu ka muntu sa baka ti tweka. Bandu muna ntinu bulu mulano ko tuna mika, kutaka ka lubutaka, lupangu ka luka lubieka. Bulu dukuseno mika mipata. Bwabu bele baka, mu mbandu ziyokele, mu bwa bele ngula tinu. Muntu a beto, bala ka bata kwela ko, bala ka bata buta ko. Peleko bimbevo kotele, endeno kuna hata. Lusarisa mpiema. Zo za burika luwiri sala. Lukatu zo, luzidiri sala ka kuna. Pamu katu tio tio kotele, kaka kotele kusangi, para, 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 para. Mintinu kabakiri, ka mianzi, meka tore, ka bibula, bio ka makayima kabakiri, ma lambe, ma mugano no kanwa. Ma sake bu, sake bu, sake bu. Peleko ma bonga yo ka zikuroro, ka bonga tio ko bo. E bulu kasa muntu bela timbevo, titi e bulu saka. Muntu bana matu e bulu kasaka. Mikisi ni buna mia duke. Peleko bo biri saka mpasi ziyokele, bele kukotesa kulemba. Bo tamana landa, Bu ta duka, dukiri na mukisi. Vula vula tala tie mbevo tieko ta mwisa bantu mpasi, bata mu zabila mayela. Nge duka kulemba wo titini wo, dukiri na bilongo bina bu bika, bibuka timbevo tia wutu. Ni nge wuka duka na traitement. Ni bo bu beni. Ka bela kwa kotaka ku université ka ni wo ko. Université ya ku tolo beri kotaka. Beri ta landa? Ngeta. Université ya ku tolo. Nge mbo ta kwe sumba kani ti be tabi wa baka bourse wendi ku Mputu wa longoka ntia laboratoire kwe sa expérience pendant 6 ans. Yandi mu mpimpa mosi siri étude za 6 ans. Mu mpimpa ka ya mosi. Étude za 6 ans siri zo. Kâ nge bakeni billet kwendela ku, sumbakeni ma livre mama. Sakeni bubu. Bra, bra, bra. Mille ziyôkele. Nge mpimpa mosi kwa. Kutikiri biabiansoni we ntete. Bo ka buvumbukiri, bakiri traitement. Kuwiri. Ata ko milinda. Mu beto ni. Ntiangu nsaku kaduka wa ntete. Ni timpeve tizibula miamiansoni mpeve kalembanaka diambu ko. Ni wo batusila embrouiller beto na beno. Ati, akaba kasutiri, kasutiri nti, tibinda tia kanandi. O docteur bakatêle bilan, ordonnance, kani bona bona bo. Kabuka na buzuru. Mayiza ko. Kana kana. Lumbu kwa timbazi. Abu. Ya. Kâ nge batoko kupula kana nzanda mbongo. Vutukela ko, wasiri mputa, bavutuka ko sebi anka makulu bebo. Vuka mpe. Vuka mpe, bweso mu bweso. Muntu bu kaseko keleka kuna tsoke no pakipa, pakipa. Sumana matu. Oxygène kani, nana sumba. Matu kani, pre, pre, pre. Ah, ba kulu kutula katena. Kaka kutula. Oh, amba ka bunu bwe. Oh, mangane no mamba. Mamba, ra, ra, ra. Keleke minute kwa muntu, kele muki. Kulu bu kuyilanga neke ku bako matuka ka kuma, ni mabungu, tiamuka ku, tiamukini. Mamu natene kwaku. Bu kabenda, bu kaboda, bu kaka, tidiata pamu kani ngani muntu dendele. Kukanga mamu singa muntu dendele. Kazo ngangu nge ngongo waku. Ntangu zakaka kudukisa même 5000 ko. Kâ kulu koko double fracture. Évacuation ku Mputu. Des millions et des millions lutekele lupangu, luketi bâ. Kansi mu 5000 mbo kaketi wasaka. Bungu bala tondo kwa kasumba, kansi kwa kasumba bala bimatu beto katula wobo. Nda baka biri bwana bo baka nsusu, ma baka nsusu ko. Bo kasumba ka bo bana bo, batorola kwa couleur ya nsusu. Bo ko yila meti yisa nsusu yandi mpe kulu mpe ku, yila mani. Mama yila beno ngongo. Zolo kala ko musanza na milia. Bo bu ta kala bu ta kwe dinga, kâ nge beni mpe mila kani mpata kani, bungu bantu kata sikirila. Lusalusu lweno lwa kwala moins cher ngongo kwaku, tabi nga mubele ke base kuneke. Yo, Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu, tukubama tumeka. E bo tuvutukila mbandu ya bakulu. Ambuka musamu, ambuka musamu, ambuka musamu, ambuka musamu, kata seka, kata vumbuka, bamusongele mpila yi kayirikila mu musamu. E yambi mpasi za mona, ma, nene ndine kwe kunene. Ah, bima bisimbakane kaka ko beleke. Mbuka mpasi za mona. Ma, landa ti nzila, mbo kwenda, kwenda, mbo kota kwa lupangu kunene, mbo komona tima tio kuna manima mu nzo kuna. Pamu kapsili bandu muna koko tula kuna nzo kuna tima tio kuna nzambi. Kuna vutu funda ku luyalu ko. Kibisa enquête, wafuta droit, wasaka bona bwenda kala, keni bona, bona, bona. Wele tia mu mpeve ku twasi. Peleko mwa buzengi kwa basiri, ko nga siri bonga tima tio kuna ntima woka, tiya, nge beni, nge beni wizi tia karisa. Nge beni, nge beni wizi tia karisa. Loni lusansu lubiri lwa. Kati ndoki yaku. Ka menga ma bantu ako bele tsambu. Miangulu mia mimputu mibele. Baba bongele bele mesila mu mpila ya, kaka bakotesele bibi mpata. Endala vutu basumbaka mu, sumba kwa baba. Ti talubukeno, ti talwengeno. Tavuteno karisa mbongi mosi. Ni hana batangi. Zeri mbongi za yeka bise wosolo. Simba yaya simba. Mbongi za yeka bise wosolo. Simba yaya simba. E beno bole mbokola yolana. Simba yaya simba. Beno bole ya mbokola yolana. Simba yaya simba. E zeri mbongi za yeka bise wosolo. Simba yaya simba. Zeri mbongi za yeka bise wosolo. Simba yaya simba. E simba lulu tse bana mba. Yeka besa wasolo. Ngolo mbakala bana mbele. Ngolo mbakala ya bana mbele. Zari mbonge, za yeka besa wasolo. Zari mbonge, za yeka besa wasolo. Nsusu mbonge, bana sango. Nsusu mbonge ya bana sango. Zari mbonge, za yeka besa wasolo. Zari mbonge, za yeka besa wasolo. Meri makata ma yeka ni kuku. Meri makata ya ma yeka ni kuku. Zari mbonge, za yeka besa wasolo. Zari mbonge, za yeka besa wasolo. Beri bantu za yeka ni mfunia. Beri bantu ya za yeka ni mfunia. Zari mbonge, za yeka besa wasolo. Mbongi zibele mosi, bezi mwangasa zeka mbongi tatu. E tatu mpe zisiri mode ti ya yita matariza. Ka tiari ako, tiari. Bezi turisa za tatu. E tule tieno zawu za tatu. Kani, tatu ko tieno bawuma mosi. Tia bonge tieno bitini te, ni mo tata kulanda mo. Bu ta tukeni ku mbongi yina ya ntete, ni wo tatiri bu ya baka mbongi mosi, yandi ni yela kata yena mosi kata kuzikisi katu mwangasa, tatu ko tieno babuna buta bele, tatu ko no kala gana. Bungu nto, musukula yo, batikeno kuna sulu, ku ya bebela, ni kuna ta kwe sukulula. Tukeri kuna bandu, tuti vutuka mu bandu ya bakulu. Tita bongeleno, gana kabula ya nzinga nku, akabakila batema, ababongela lemba dieto di banata. Tita kaleno gana nga tita vutu ta lemba dio mbila. Nga ta vutu ta kingunza kio mbila. Nga ta vutu ta lusansu lweto mbila. Ni wo tukeri. Ka tuwiri, eh? Ngeta. Tita babongeno bo babansoni banwana mvita yo. Ntini miamiansoni. Ntotela zo zazansoni. Nsaku Mpanzu Nzinga. Ti bakale tiko, yo ni mbongi tisiri timbangi na ti fwanikisa. Tia bweno mu ngamu, mu mambilu meno. Nsala makondo, manzenza si makangama. Kazi nsala. Message wa, non, tuta ku pesa le sida, ko bata ku lukuta no na de, ko la tena, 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 nkombo ya bana mutekere le kamera. Kona ko, ko kala la ko, c'est message ba, ba, Twetele mu mbanza, mu nkombo tata, nzenga tata yoka wete, mu hana nsangu. Mfumu wa zetele mu mbanza, mu nkombo tata, nzenga tata yoka wete, mu hana nsangu. Zetele mu mbanza, mu nkombo tata, nzenga tata yoka wete, mu hana nsangu. Mfumu wa zetele mu mbanza, mu nkombo tata, nzenga tata yoka wete, mu hana nsangu. Wuyiri mbongi mosi. Bayaka bunzonzi batuka ku Musampa bakotele. Bizi wufwanzikisa bitini biabionsono mu nsaku Mpanzu Nzinga. Mbongi zimwangane zeka nsangu. Tutilangane. Ambo ka bo tukasa, nsilulu zikotele vwanzi. Lemba bayeki dio, Lemba bamwangasele. Congrès Ntotela bamwangasele. Akani bo tukasa, bidilu biele, mbandu ka mbandu. Ntangu yifwena yilungini. Mu vutu kasa timbangi tia bunkungu. Tutele ti Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukobama lulwenda, Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukobama lulwenda, Kongo dia tivutuka mu mbandu. ka tubeka ta masonga ma mwangani. Tuka vutuka mu mbandu yi kimini ya tukwabi keto, yivutu kala mbongi mosi. Ni tusiriki mbandu. Mu mvumbukulu, nkulukulu, ntomono. Ntwalusulu ya kumira mina, mbangi za mazulu. Ntwalusulu ya lemba, mbangi za ntoto. Mu ndunzi kilu ndeni tunsa ku mpandu nzinga kusinga. Bungu selo tukutuwila. Tiya tubayokele ya Kimpa Vita, tusiri kio kimbangi. Ya Kimpa Vita, kuna na luta lutu bo. Mina luta lutu, ntangu ya fweni ni babakiri bisengo bio. Kâ timbangi tiaku, diri tiaku ni katu mwina tiwa tiya. Mpeve ya bena Kongo ni tiya. Ni bu tulombele mu nzitusu ya kimbangi. Wizi bwa singana, ni haha tukutarila. Bombi dio disiri timbangi ni mbawu ya yo mu ngelo kiziti kiaku na kimuntu kiaku kia tonzono. Ni bu tulombele bwa singana, bu tumweni timbangi ti ya Kimpa Vita basiri timbangi. Mfumu Kimpa Vita telamane mu luminganga, mu ntwalusulu ya yonsono. Wayiza tirana mbeka vo nkayilu mu kula, miela na bantu, makanda na makanda ma bantu, mu Kikongo, mu kindombi. Dio tulombele basingana bakoka kwene mvoko tukiri mvu, muna mvuna kwa monso. Mbawu yi yasalisa babonsono, mutoto nti wa mukaka, basiriki milimo ya Kimpa Vita tuka mu lakita lolo, na mvuni ta bakwiza ku mantwala. Wasingana bakoka kwene mvoko tukiri mvu, muna mvuna kwa monso. Ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko, mbongi kakala. Ngangu zo za lemba, zi bavwantikisa, ni za tuka lomba tata wakasa mu bunsungu. Lemba dia kula dia yakana ku makanda mamonsono mutoto nti wa nkaka. Bawu bo basiri mu yakasa etuka na mu mwangasa lusansu lwawu. Na bunzonzi bwawu na malongi ma mutoto nti wa nkaka. Kwa beto mu Kongo nti bena Kongo, mu lungisa mpe buna ka tuse titantu ko. Buna kuwa mene kwandi, kabakula kalanda lemba diandi. Kalanda bungunza bwandi, kalanda mianka makulu. Bungu buna bumpungu. Buna bumpungu, buna bumpungu, ni bo tulombele. Ka titantu ko, mpeve kamba ka titantu ko, beto bansoni mwela mosi tuhumunanga, ntutu mosi tudiatanga, muna mpeve mosi kaka tusarilanga, ni ya mpungu, mpungu sele tubaka mpangi zi mutoto bionso ni bena zini. Ni tusiri na kani na vovo ti mbongi keri mosi, muna kimeni. Muna lusansu lweto, lwa tuntumuka mu kimbangi na bifu bieto, muna lembo. Eti ni lembe. Kilembo mu mamba tiena. Eti ni lembe. Kilembo mu mamba tiena. Lembe bena Kongo. Kilembo mu mamba tiena. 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 Bafolokele, bafolokele. Lulendo lwa Mpungu. Isi Mbanda, isi Mbembe, isi Kahunga. Tata Nzenguna Paul, Sama Kiyo, Kiza Asa, Kiza Jazz, Kiza Sylvain, Kiza Germain, Kiza Lambi Mercia. Lemvo sala ha kati diawu, mbangi za ntu, mbangi za masiku, kumina za masuma, tata Mpungu, Muta Balefu, mbangi za ntu, mbangi za masiku, kumina za masuma, tata Mpungu, Muta Balefu, Muta Balefu. Mbangi za ntu, mbangi za masiku, kumina za masuma, tata Mpungu, Muta Balefu, Muta Balefu. Siata yaya kumpa kwa mbangi mbawu na kati diawu. Yiza watambula mpeko yayi, wasingana na babuka, ntoto mbangi ku mazulu mbangi. Mu kiminu kula siri tuka tata Mikwiza Alexandre. Bo bawonso basiri ku moyo na bala. Nsamina wa bawu bawu. Mama Mikwiza, yandi na siri kimbangi. Kuna tulombele. Mwinda watelama mu luminganga. Siata mpeve tasala mu bawu na kati diawu. Na kubabanzila, kuna kubenina, miela mietala miakanga mana. Kwele mu kutukiri. Muna mvuna za mwanso wa tata. Lemvo wasala kwa bawu, lemvo wasala kwa bawu. Tata, kwa tata, kwa pangela, kwa yaya, kwa benina, kwa mama. Zina tu. Ya lusansu lweto. Wuni samba, kwe ndinga inga diatila. Ntoto mbangi ku mazulu mbangi. Sa ku muna bieka fwana sa ku mpeve. Muna kayenge. Ntoto mbangi ku mazulu mbangi. Ngeta. Ngeta. Kasa. Kunda kwa. Mu lulendo lwa Mpungu. Tulombe na kuya wuri. Tuka kwa bamama zebi kuna Mbanza Mputu zimbala 14. Kwa tata Sita wukala kwa tata Malanda Jean, Malanda Jean Eba. Wutulombele kwa mama Kubemba Ibe. Wutulombele kwa mama Yele bafweni. Wutulombele etuka. Tata zonzela bala mu lulendo lwaku. Tata zonzela bala mu lulendo lwaku. Tata Mampungu. Tata zonzela bala mu lulendo lwaku. Tata zonzela bala mu lulendo Mbangi ya makulu tata. Tata, zonzela bala mu lulendo lwaku. Zonzela, zonzela, tata, zonzela bala mu lulendo lwaku. Tata, zonzela bala mu lulendo lwaku. Ngeta. Tata, bu tulombele bazolo zeto ku nsi za nzenza, Tata, wasakumuna misakumunu, etuka, mvukulu wa tata tuombe. Weto na wana mvukulu. Tata, masunga mami, mpeve yokela mu ndeko. Mpasi za suka kati dieto. Muna muntu, muntu mu timinu tiandi, ka muna butieleka kwaku. Kwa mama Nsayi, bekukula lupitano Amicale, banyanga batata Yula, batata Milani, Mijo. Boka batambonga la kwa tazimbana muna tima. Batwe mu nzila kikulu kieto. Boka ba kamakulu. Tululombele na lulu wawu, nuba ku mpungu wa ku nzinza. Kwa bantete kimokisi batuma lwenga basikama kwa bansweki. Kwa makesa, kwa bankenge, kwa banlongo baku babonsono Tata. Kwa bindende bita ma kwiza basikama bakusa ku bikaku biaku miele pele ntatu pele. Mpuku munu kena na ba kati diawu ko, ka nsuku bakila makela nkatu. Mpini za nge tulongele, badinga mpe balembana, badinga mwene balembana. Ntika manu ku makwela tulombe na maziku. Ntika manu za bivumu, mamonso na babonsono Tata. Muna muntu, muntu bu kizila nsamu nani, kizidi kula kwa nge meka sasulu nzinga musuku ni kutikila ntima. Tata tambula fwana samu zola mu yoza ku ngono. Ngeta. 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 Bu tumanisa, wewe na nkwa musu. Baka kwiza sili bonga bombi sila ludimia, ha? Tuwisane? Ngeta. Bunsungu ki muntu lu. Wawani. Ka buna ko. Ngeta. Sayi ni katu sayi mwina. Ka mwina yo ko. Kuko na mona kuma kwa, kaka ko. Sala nsa. Sala nsa yaku, sala ntangwa. Kwa tuwiri ya. Ka bena mana tabo, ka bo ni mu nganda ni mu VIP. Ovi mosi kwa yena. Ye! Ovi mosi kwa ye, boka ni buyala. Boka ni busulara. Boka ni nsama vanga mama ndombolo, delakana. Ka bwa wa bo kwa tatu tumila. Tabakuluna ta, lwengeno. Tuwisane, eh? Ngeta. Mipata sala kwa ba, ha? Sala mio. Sala kwa mpe mi. Sala. Kuna ta mio. Ka ki muntu kusa kia sisa ko. Nsangu kwa zisala kwe, ba, muntu ti bena, ko muntu tukombese. Bawansoni, ya Kimpa Vita, 396 ans. Kani mo kata tili kwa mubanzi. Kata mwana kuzisa mwa nini? Eh? Eh, 319 lembo eno. Vita kuzambe 320. Eh, matondo. 319 ans. Kani mo kata tili kwa mubukuri, tatili kwa kumbanzi. Bungu samari mambote kasa, yirika. Tala tiyala kwa tingana batu kwa musensa. Ka beto ngolo zazingi sila ku buyala. Taseno bunsungu, ngati, ba ka mundela kwa sikila kado. Ba, mu malavu mama, bote. Ntambu tuzaba tala ya tu tekele malavu mu nguria mawu mena. Kuna kutumina. Ka buna ko. Bo tusinga sala musongo tata mulu zaba ki, sa. Tansamba tukoni fiti fiti katuni, fiti fiti, nze. Yenka sipilu. Etia. Mu kiese twiziri baka vutuka, bavutuka tata. Baka kutusala. Baka kanso babona bo. Ka bieka fwanisa miaku. Nzunu tulombele mu Kongo. Nzunu tulombele mu Katiopa dieto na mvimba. Nzunu tulombele mu ntoto nti wa mukaka makanda mamo nsono. Tata nge kwa sala bantu ko. Mboko vutulu wahana, bisengo bia vutu kwe hondasane. Mayela mo ka nge kwa hana mo. Wahana mayela ma basala mipata mba kwe yirikiri misamu. Kaka wahana mayela ma bayirikila mpata ngati bavutu kotesa bampana mu timfuna na mu tintiete bahonda bampana za nawu. Kani, mo mayela ma mikama mabi ma bantu babeni. Tata, beto zo takala makambu, talanda nguria nzila yina watusala baverela, batia ba bunsunga. Bunsungu ki muntu luwako ni bia yala mu beto bonso bu ntwarisi tukumira mina. Tiya twa kutalema, mpeve ya vutu yika mangolo ya bala ba Kongo, mu yoka bayokele ya Kimpa Vita, batata Mabiala Ma Nganga na bo babansoni bayokela ku buffet. Bishop mbele, mu kutiya. Buna tata, mia mona ni mona, mia wa ni wa, mia zaba ni zaba, mu zola kwa kuna mulemba nge mvulu sete ngeta. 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 Nkasukulu. Etia. Tukunzile. Tutondele. Abu. Ya. Kieso ka kieso ko. Kiese. Ayika, nga tuketi dia nguria dia. Mu tuketi sompa kwa na hamburger. Aka. Kani hamburger ya beto beni mpe yikondolo. Ya luzeyi ya beto beni. Ngeta, tikeri. Tikeri tio tio basaka na nguba. Nguba. Na mbonzi. Ya. Yo na hamburger ya beto. Champagne ya beto ya luzeyi ya. Nsamba. Aka mboko. Na batila nsamba. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tia mwari, tia ntete, mu ngonda yi tukotele tiloka tia batata. Samedi ya mu mwamu, premier samedi yita kwiza, ya mu semaine yi twena. Tilokela tia batata, tulanda, tulandaka mu butata bweto. Mpimpa tibaka, buna batata kusasila mbongi batuzebi, tio ka tibakiri. Ngalu, zolo. Sansa mbongi ka mbongi.